Assalamualaikum bacı. Na Talgarda bolgan jagdayım na. Kadimge bay men kedeydin bölüngen waktau deyim osu. Osu bay men kedeydin en birinci bölünüp jatkan kezi au deyim. Balasını öldürgeni kalgandai endi üyünde ötüp jürgenden çiriş jürüp jatkan. Topurla bärimiz çıktık endi. Talgarga ana jaktın jolu jok, mına jaktın jolu jok. Jol tabamız goy. Ажанда прокурордун баласы, тугам туускандары, ал менен катарлас жана кеше баласын өлтүргөн мигиттер бар го, мигиттер. Четтеринен барлыктарын тауып алабыз. Сендер жети кабы жердин астына кашсаңдар да, жолду жаап өздөрүнчө бир колдорун бир нерсени алдык болду. Себеп контролер дедимиз деген ойлорун болсо да, сендер табамыз. Palyom tamam cazaların dalasındır. Palyom odan aslı böyle bündür. Lan ne diyeyim masfara? Lan işi ona kemiğin derece cazı okundur lan. Dur kancamı cikler bohtap söyle batsa canlı. Oy be bohtap cildin koy be ne yapı cildin koy de. Be makhluklar. Senin balanı öltür batsa. Senin yüğünde örte batsa sen bohtamak duyul odan da asıp edesin sen. Şişenin şişelerinin senlerin var koy. Şetlerinin. Adam memiz mal op barıkkan hayvanlar. Сендер ойлап аткан шарсыңдар. Болды. Көбісін мен байқаймын да, мына халықтың өзі бар ғой. Мен көп нәрседен көңілім қалып отыр. Халықтың көбісі бар ғой, бәрі бір екен сендерге бар ғой. Не болып отыр басқа жақта? Өтеп жері ма, өліп жатыр ма, бәрі бір екен сендерге. Атымды сансан салса да бәрі бір. Мен біткен екен кеше жанын берген алаш заманында, алаштар, кешегі желтоқсандар сендер үшін жандарын берді солардың бәрі. Сендер жақсы өмірсізсің деп. Енді біздің кезек енді. Біздің балашамыз немере шөберім жақсы өмірсізсің деп. Біз жанымызды беретін уақыт келді. Сендер бұндайларды қойыңдар. Қоймайсыңдар ма сендерге де барамыз. Бір күні болмаса бір күн сендерді қателік жасайсыңдар. Сендердің алдарыңа барамыз. Біздің жанымыз өшкенше мына Қазақстанды тазалап отырсамыз. Өліп кетейік. Бірақ бар ғой, сенің прокурорың да, полицияң да, президентің де ешкім көмектеспейді. Қазір мысалы жиналдық, қазір кем дегенде 200 адам біз Шымкенттен келе жатырмыз. Ар жағынан Қызылордадан 200 адам келе жатыр. Жан жақтан жігіттердің бәрі жиналып жатыр. Кешегі алдында болған неше түрлі ұйғырлар туралы басқалар туралы бәрі далада қалады. Таптап, езіп, өртеп жердің астына жаншып кетеміз. Полицияң болсын, прокурорың болсын, любойында. Қазір естеріңді жинап кішкене өздерің қой қимылдап, өздерің мынау иттерді мынау адам өлтірген үй өртегендерді ұстап халықтың көзінше көрсетіп қамап жаза алмасаңдар 2-3 күннің ішінде ондырмаймыз.